Arta kijumhek Karbi Nimsopi aphan inut Babu Patlar pu abang phubang meglang nu odlang nu kacuklem pu alam pi keklang. Na horsla rong long nampi inar keting kingdom ajok Tony a hemrit phalang nu tekang. Robert Chandu Taru Arideng pen Hamren Rong Supi along Natural Food Processor Private Limited Common Facility ahem kikim kerang ponji aphan long ike sompon. Karbi Long Women Justice Forum Hampang Song Mangatek Ingdeng Chok Mesen pen Katalon Pachun pon. Ada bipotekan ponji bang nili jitkramsa non biotang ton penlang ponek sinang. Karbi Long ta sol so tumpan kerai kompi pon tek telang laban ke solo so tumta ki jogwan abela. Methang hem thikubalong sami solo so tumpan kalsenik kahlu laban Kacholangremji lam ki klang bom tanglu. Lapuson tak taksi Babu Patlar Police Stations ke palapon kedam tang pai ni pa inkora pliani. Santipur along abarim deopani MSC Karlitang Borsing Rongpi Achor alangli hemlang kachubi pon Arta kijumhek Karbi Nimsopi aphan inut Babu Patlar pu abang phubang Kacholangremji aphan kabor-e pu alam ki keklang. Babu Patlar Santipur Daily Market along kidu abang phulu. Lapan ki Karbi Nimsopi hemlong kidu enuwet pu chini lorsi Babu Patlar abang Karbi hem tepdam plutsi labang so Arta kijumhek Karbi Nimsopi aphan Kacholangremji aphan kabor-e. Babu Patlar abang labang so Arta kijumhek Karbi Nimsopi aphan chobam seksi hemaloan su sapon thorlo. Lapan hemarlo semi kacenek kahlu lapan Kacholangremji aphan borilo. Lapusona pora hutlapunat Karbi Nimsopi pen semi kespajokji aphan Babu Patlar arirong kar aksi. Babu Patlar arideng pen spajok longlo besi Arta kijumhek Karbi Nimsopi pen pharke thinu ningjepon. Hanang puja lola so menit ni kedam lo ni mutunun puja lola negi di ban po aman ki lapunang pon bom lo aman ki ta silaha nang thoi ma bu ma nang bam he sinang pon la sota aman ki rumana nang pon da lo paleng thang pon ni lo ni tha aman ki ring tum he man ta charte ngon jalo aman ki la sota kisnang pido samilit kisinang kilong nilang la sota nangi tipo brahman nilang ang om pinidun pilo aman ki charte ong down idalo ni ringa natani phanang othe aman singe paling ning mute nang odlo ke paleng along nang pabibi lo ama singke ni bang tapi aljanon poman ke charting lo aman ke ariko tikang rak lo alang ke ni phanang lo plot lo aman ke ni ta nang ka juile Nete. oh pati ni first time nang khilo Kunam ni long amnit ke bokterai ma. sini ni Tong sekot pen labang solam ki abirta longdun msi Karbilo Charlie song Bogasan District Committee lapan ke Arnam Langpi branch atum pen semi labang solam ki phobega long an palidam si Babu Patlar aphan Babu Patlar Police Station along FIR semi pidamlo Babu Patlar Police Station case number 36/23 under section 148/354 54 ACIPC RW section 8 of POSCO Act 25803 arona tengpensi case semi register ponlo La solam ki along adai ki doweka bang phu Babu Patlar aphan sami arona teng pen sodak pen sai bek nang si pusi Karbilo Charlie song Bogasan District Committee lapen Arnam Langpi aro tom pen sodak pen ki hangpon ini teng la pulo patumi het por phai krehini apor along la diopani MSC X lo la borsing rongpi sar alang li bohalong kedodona osopi alang li phan inut dola Babu Patlar alang li novet do puchini lor pen alang li phan Kacholangremji kabor-e lapuson se to milom claim lo la pen la songbong pen nilitom la solam karjulong pen pinidak wang lo thana antame na homrina ko lo dak la guardian dum do lo osupi do lo kadok vedak nilitom KSA claim rapet district committee pen branch long to madolo sinilitom pinong we la so putha ka bangke je prabjin pen labang so corporate ban areas ni permanent pen nilitom dak Babu Patlar PS along nilitom bang labang so case bangke ke file aphan nilitom bang lo labang so case bangke nilitom FIR copy kado we pilo alang litom de study lo deng lo tami register bang non ma deng delang tami prabjin pen register nang po busin litom mo hejong tami chuning ri lo la pen hola ki karjui jon to corporate alang li phan tami law and order hin pen alang li phan kang sai pon paso pondak nanji lapen arona tang chok lim pen alang lipan ing sai pon ni busin litom ke hang pen pon stami padolo i arta bang ke ningkan kre trok pusi ngopen dami paklang lo la si so teng plong te la ke alang li ke minor la
silap puson Arta kijumhek tumhan la puson Kacholangremji phan kabor-e along bangke nilitum Karbi lochalia song ben amening samse athela ke non ke government of India pen tame isi kapathik doloje minor labangso akias along bangke pokso ta dolo lason thasi isi ni litum het tame ke jok pondo SC ST Atrocity Act 1989 lahai puthak tame ada ke jok pondo lo sinilitum soteng je tribal akhai phan lason na ke langrem mga chok chi pasinilitum labangso FIR ko pilong setame ki hangpon padupon Kidamtang pai ni pa engkoi raponing vi lakha engko rapon nilip MC consent sige parlopont Bozizen Forest Beach ki parlopont na horsra arong along engnam engnar to dampak silabang sorong simi tengkheng namlo labang sorong ke tengkheng dam mahut sami hom sora be lapen ke rolen tiso hemrich tami phalang no tekanglo labang sonong wei sami RB tipika jokbot si engnam engnar hemri di phalang no hutpen sami ki pa jok dunchi apan kisung dukoglo non la puson kisung ki phobek ahem tu na tum phan sami Forest Department atum ben kirap pa jurbek nang jibusi rong rar atum ben chuning ri pedapon ola ke hemar lulu thoran boyo anangar ki theta hemar lulu thor West Karbi Long Hamren rong speak parlopon ambinong erui pen ephonge cho hitialong Hamren Natural Food Processors Private Limited Common Facility Center CFC ahem ki game kiram ponji aphan pura kidamtang pai ni pa engkoi ra trok ani em probot chandu taro ari deng pen long eke sompon bangso hem ki kim kirang ponji aphan pura tangka kutisra lak engkoi sirke bra sui phoke ban tangka panong ponlo के CFC प्लोडी MS Hamren Natural Food Processor Private Limited Common Facility Center lasok tha bang kabor-e jil dingulo dingu kusami kichu nang theklo la bang ke government aphan pen 80% alal dum noi 20% paisa galal to minang tipinai la ke asset ahem ki maphan noi pen hala machine hu edi la kapangjir machine grinding machine ba kopini packaging machine di lahai machine ke banan ta 20% chipinam pen 80% government hin bena kirap loi la se mui france tame la bangso industry bang dak suli bom lo pulo tangte itum la dak pinang an di lahai hormu horta du lahai tum kesiri hormu du lahai kesiri hormu kitu ta du kinang ni ta du la bang non achar pikul bonai pen bonai lo pule la bang packaging bonai lo pule muafi ladak pen aki lu bing samil tum supply long ko pen helu lahai hui ta du lo pen la hanso pandami grinding powder bonai mi lo pickering mi lo packet kuri mi lo ladak brand bonai mi lo tek logai mi lo pen marketing kuri mi la lo pulo tante non ko ana dor si tum dak long ma la pen abisi dor si tum dak long la lo pulo tante ladak laso industri kangku tum tami ale du chomko la pen ladak pen society ki vegatu jojor tulang ba habit penangeri penangajor tum tami ador mission ke longko aro kinangadin dadu po lalo pinila CFC la so hem ki kim pon nengkan kon si mane intu pon di anengkan ke nangne themala ki claim contractor alinglo alang le capacity pen capability ko anma gedu nilitum ke cheklujon trok ang bong sikirilo cheklujon trok ang bong sang se undet lo pulo tangte pen machine alam do lahe machine mukha requirement ating pen hadak machine ke siara tumbang manufacturer tumbang apor pen api engineer unine lahe alam lang na la nilitum ke boriji cheklujon trok ang bong kadu ko beta chok ji pro fanse pamathalo lase un pulo tangte isi kimiang theklo west kar bemong da hamrena long tade mohat jong na le la labang solong eke sompon along bothalang su MLA Rup Singh Teron MEC Hatsing Rong par Additional Director of Industry and Commerce Mirina Terangpi Hamren Ward Commissioner pen chenglok ka prek man peng ge du dunda chitong runsi labang solong eke sompon mesen pen pachun pon Itong ladak Hamren weekly market along Philippine long 8
jam truck labang so construction sita be papling konji labang so fi machineries sita me niritum lada grana long selong konpo labang so fi me lang kadak we power in islam niritum lada grana long selong konpo lasi ning thelo labang so CFC mate common facility center lada long katiki kang hoya tum rong rup arata tum an stame bang suri an susi katiki kang hoya arata tum abar sailong dum tahai athima raw materials abang tum phan akenang sot lada thedung duji athima machine pen siga salam punji ke koi punji ke rod punji tang tip punji la pen ke automatic packaging machine pen lada me tum kadok ya products me tum branding ni punji CFC hinte simbiasan products itum Karbi long pen itum angtan hithia long paklang dum unji pusili tum ning jithi pen ke unemployed youth mate la chokama mu kavi atum an samela da ning hang kulutang te alam kapre long training en dun pen kham certificate do kulutang te la da abar sai long bin si ning thelo kardam Sorlo so tum ki sung ke boylong kachrak wachidun thekji lapen ke Sorlo so farman ke song PG aphan lapen ke khailong ri ke sung ke boylong sami karjap tun thipji aphan pura Karbi Anglong Women Justice Forum pu hamprang asong kedam tang pai pai ni phai ingkoi ra chogoni mang pathek on deadpent lasu oni na talon pon bang bom si pai ni phai ingkoi ra chogani sami difu birla dung herlong kedu methang asai hemalong sami engdeng chok Karbi Anglong Women Justice Forum pu mhangathek ani talon pon Ada profile sirkep apor malompen Karbi Anglong Women Justice Forum amai phi violet baby lapen ki konchun bang phi prisla tirak pi tum arideng pensi song alama sami ingthur pon Lama ingthur pondet pen aphi ke Karbi Anglong Women Justice Forum amai phi violet baby pen ma chaphem pu ponsi mai pangching pon labang so mai long sami alhiya man pen Karbi lo charle song tiri pi mai pu konchun bang George timung BD sir thang sing timung pen kaprek hemphang song long klem bang pu bang phi tumta chitong dun sil bang so mai long RDCP dun rinti Pen nitong labang memorandum halo do ladak memorandum nitong ke jong kon ke halo non do ba sarkar ke India pen state pen district long kami don for sarkar lo adilang so sarkar DP sarkar do ba mauno but nitong masong pen isi ini mate song kami itong asong pen kadiman panji mate itong panji apoy na mukha sini kanjot ko sidak nitong asong pen kapanong po nadak apoy na mukha troksian do so troksiang bo bangke mbor siya bangke lalo kidam tangan ning kan anak force kami sorlo tung area ke ko ame kan lo bang masa disability pulo physically ke meme to apa kidam tang a percent jong si 10% jong si do pulo te another 10% ki bat poni phane kan tuni bipon lo ate handicap mate lahai physically ke meme to sorlo tuma phai akan ki kompik asi kapabat poni phane tuni bipon lo ate ke lapen halai kiso det mate Ari keng ame anu kang thong ka vi tum sami Karbi Anglong no sami do o sami sarkar pen mate government pen ki pipon pe son do kok ti las elang itum han sami la so reservation bangke pipon bek nang di la so reservation phai kami papa ko dang di ni tum hang ton lo la pen hini bangke ni tum da hormu hortar ke India long asam Karbi Anglong dal ko India asam Karbi Anglong anda pir theba si hormu hortara dor ke so do pik ni tum so lo tum kenang so hormu an kasi ni tum so lo tum hemalong kenang ni kenang so dorkar do pik haya dorkar an sami ador ke so ang si kasi la hay hormu hortara bangke ador prabjin pen ke pajum honi pasi ni tum India sarkar mate Assam state mate Karbi Anglong district ke pasi ni tum bangke tuni ripon padupon lo lapen kita ma bangke lalo Idam tang amiksa home minister ningji ponlo molestation pen red case under 18 to han bangke apranga bangke ningkan proxy pulo nona bangke ningkan kep analan tum han hem kasam pedonji border iporlo lang ninjelo idam tang asiklo lapen ala tuma phan bangke jel kibeng chot ta kali
aningkan ka baba to la kali alang tuhan ke heng tu dia nate phasi piji kok happy de nangji order ta alang itu pen pilo asila so order pilo ko Home Minister Amit Shah kaningji pon abang ke labang so order kimi ka paplengi ko IPC la ka CRPC labang so long ka paplengi ko bang alam ningji chotira pra jin pen la so order abang ke district ajo anstame state long kali India long kali district ajo anstame la pra jin pen la so order bang kapali da prangi phan bang simili tum hin pen ke so dak pen ni kon lo Pinebirtak lans pansikang ton poniglo domi thangbi kardom